Хәлыбзиақәа, сҩызцәа! Хәлыбзиақәа! Иахьа шәахьоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа ираамҭоуп. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа иџьашәшьаша, ишәгәаԥхаша, хәыҷгьы дугьы иаҳдырырц иҳахәҭоу ажәабжьқәа. Шәара ижәбоит абра ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҟны. Астудиаҿ аус ҳуеит ҳара, Валери Адлеиԥҳаи Денис Шамбеи. Уахатәи аефир аҿы шәара шәахәаԥшыр шәылшоит. Ишԥазыҟоу иахьатәи ашкол хәыҷқәа аҵара, иазҿлымҳаума ашәҟәыԥхьара, идырҭбаауама рыхдырра? Ирылшома зегьы аныҟәара, мамзаргьы ргәы азыҳәома аныҟәара аамҭа ақәырӡра, иалоузеи аныҟәара бзиараз? Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Адунеи аҟны зегьы иреиҵоу аӡиас Аԥсны ахыҵнахуеит. Аԥснытәи адольменқәа Египеттәи апирамидақәа қәрала иреиҳауп. Амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо. Ашколқәа рыҟны аҵара бзиаӡаны изҵо рхыԥхьаӡара шырацәоугьы, зны-зынла аҵара хьысҳахеит ҳәа анырҳәо ыҟоуп. Ахәыҷқәа аҵара иахызго, мамзаргьы хыхь-хыхьла иазнеиртә иҟазҵо аусхкқәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа акомпиутертә хәмаррақәа, аспорт хкышьа, гәыҭла аҽазыҟаҵара уҳәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьар алшоит. Аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ргәаанагара аилкааразы амҩа дықәлеит ҳкорреспондент Сариа Агәмааԥҳа. Ауаҩы дани нахыс аҵара иҵалароуп. Иҭаҳҵаауеит ҳазқәу ҳадгьыл, иҳарбеит ҳдыррақәа, ҳаизҳацыԥхьаӡа иҭбаахоит ҳахшыҩ алшарақәагьы. Раԥхьа ҳҭаацәа ҳацхраауеит, ахәыҷбаҳчаҿ ааӡаҩцәа, нас ашколаҿ арҵаҩцәа. 11 шықәса инеиԥынкыланы аҵара ҵатәуп абжьаратә школ алгаразы. Иҳанаҭои ашкол? Зегь раԥхьаӡагьы адыррақәа, нас аҩызцәа ҳаӡрыжәуеит, ацәгьеи абзиеи аилыргашьа ҳнарҵоит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ ахь, аҵаҩцәа аҵара ишазыҟоу, иарбан маҭәарқәоу иалыркаауа уҳәа ргәаанагарақәа еилаҳкаарц. Аҵара ибзианы сазыҟоуп, избанзар, аҵара, уара аҵара уаналагалак, уара аинтерес шьҭухуеит иуҵо амаҭәар. Аинтерес змоургьы сара исҵоит, избанзар уи аԥхьаҟа исыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиа избоит амаҭәарқәа, хымԥада, сара схатәы бызшәа, аԥсуа бызшәеи аԥсуа литературеи, нас даараӡа исгәаԥхоит алгебра амаҭәар, насгьы абиологиа амаҭәар. Ажәеинраалақәа сыҩуеит, даараӡа исгәаԥхоит ажәеинраала аҩра, аха ус снатәап, ажәеинраала сҩып ҳәа салагар исзыҩӡом. Уи схала сшыцәоугьы сара ԥхыӡ избар ауеит, убри азыҳәан схы иалалар иаразнак исыҩуеит сгылан, сыцәазаргьы. Ажь агәы Аԥсны ишыхаау, ихаауп уи ажь ацәа, избанзар, Аԥсынра ҳа ҳзыҳәан иалихит Анцәа. Сара зегь реиҳа исгәаԥхоит афизика, ахимиа, аха зегь реиҳа аинтерес зҵоу абри аԥсуа литературеи аԥсуа бызшәеи роуп. Макьана сыздырӡом, аха иаҳа схы иақәыскуеит абри амедицина џьара. Ашәаҳәара уи иашоуп, сара сныҟәоит, агәыԥ Кадан сахьӡуп. Са сыулаша, сыеҵәа ԥшӡа, иурлашоит сымҩа, уа уҟынӡа снаӡандаз, са сыулаша, уахьыҟоу сырба. Ҳаибабара амш ааигәахоит ухиазар, са сзыулаша. Ҳара ҳашкол аҿы сгәы иаанагоит зегьы ибзианы аҵара рҵоит ҳәа. Уи сара сызлахәаԥшуа, иаҳҳәап, ҳара ҳакласс абжьбатәи Б акласс аҟны стәоуп. Ҳарҭ ҳакласс абжеиҳараҩык зегьы амаҭәарқәа зегьы ҳара ҳзыҳәан имариоуп, ибзианы иаҳҵоит. Сара акомпиутер имаҷны сахәаԥшуеит, сагьыхәмаруеит, ахәмарра бзиа збаӡом акомпиутер аҿы, уи улақәагьы бжьнахуеит ҳәа исаҳахьеит, исҭахӡам. Еиҳарак акомпиутер аасҭа шәҟәык аанкыланы уаԥхьар иаҳа еиӷьуп егьаран ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ашколқәагьы, ҳәарада, рҽырыԥсахлоит. Иацтәи, иахьатәи, уаҵәтәи амшқәа зеиԥшхаӡом. Аҿыц ԥсҭазаара анырра арҭоит ашколқәагьы. Зехьынџьара еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, атехнологиа ҿыцқәа рыла аҵаратә процесс еиҿкаамзаргьы, уи амҩа иқәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ишԥабзиахарыз акласстә ӷәқәа рцымхәрас аинтерактивтә ӷәқәа ҟалазҭгьы. Арҵага шәҟәқәа ԥсахзар аелектронтә цхыраагӡақәа рыла. Аҩныҟатәи адҵақәа афаилқәа, авидеороликқәеи асахьақәеи рыла ихарҭәаазар. Ишԥаманшәалахарыз аҭаацәа рзы ахәыҷқәа рнапы иахоу асааҭ ала иахьыҟоу еилыркаауа иҟалар. Сара сызлацәажәо зегьы аԥсҭазаараҿы ахархәара роухьеит, аха ашколқәа рахь макьана иалагалаӡам. Ари сара сгәаанагароуп, гәҭахәыцрак аҳасабала. Ҳәарада, ԥсыуа школуп, аха иаарго ахәыҷқәа зегьы аҷҷаҳәа аԥсшәа рдыруа иҟаӡам азы, класск аҟны ҳара иҳамаӡам зегьы еибеиԥшны аԥсшәа здыруа. Изаҳӡои ақалақь школқәа рҟны ақалақь хәыҷқәа аԥсуа бызшәа иҵауланы ирыздырӡом. Ҳара ҳапрограммақәа урыхәаԥшуазар, ҳлитература аума, ҳбызшәоума, апрограмма аиқәыршәашьа ҳахәаԥшуазар, ззынархо ибзианы, иҵауланы абызшәа здыруа изоуп. Абызшәа здыруа, изымдыруа, ибжамҽамны издыруа зегьы ҳара иҳамаӡам, ҳара иҳамоу программақәоуп. Класск аҿы еилартәаны, ну, алкаахала ахы цәырнагоит, ауадаҩра ҳазцәырызго убри азоуп. Убри азы, ҳәарада, хазы-хазы итәазар еиҳа еиӷьуп. Иззымдыруа бызшәа издыруа. Иахьатәи аамҭа ус еиԥш иҟоуп, уи аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, акомпиутер, агаджет, аҭел, абриоуп интересс ирымоу азы, убри азоуп изысҳәо, ҳазнагашьагьы убырҭ рхархәарала иҟаҳҵар, иаҳҳәап, ҳмаҭәарқәа, усҟан аинтерес иаҳа иднаркуеит. Ишыҟоу убыс ауп, иаҳҳәап, аҵаҩы ажәбатәи акласс аҿы даннеиуа, ушьҭа иара идыруазароуп дахьцо ахырхарҭа. Ашкол убыс еиԥш дазыҟанаҵароуп, сахьцо здыруеит, абри занааҭ сара истәуп ҳәа иҳәартә. Иагьа аҽаԥсахыргьы ашкол, сгәаанагарала, ԥсахрада даанхоит арҵаҩы. Уи лажәеиԥхеи гәыкала лҩызареи акагьы иазыԥсахӡом. Иԥшӡазаргьы, иԥшӡамзаргьы, идузаргьы, ихәыҷызаргьы, аҿыц технологиала ирбеиамзаргьы ашкол, уи ҳара аҵаҩцәа ҳаҩноуп, ҳзааӡо, ҳзыӡырҩуа. Есҽны ҳашколқәа ҳрызцоит, уа ҳзыԥшуп адырра агәашәқәа ҳзаазыртуа арҵаҩцәа, бзиа ҳазбо ҳҩызцәа. Егьа ԥсахра рыхҭысыргьы, есымша иҟазаауеит ашколқәа. Сариа Гәымаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Денис, иарбан спорт хкыу уара аԥыжәара зуҭо? Сара аспорт хкқәа зегьы рҿы схы ԥысшәахьеит. Бара? Сара сныҟәоит. Уаҳа? Ашәаҳәара авокал сҽазыҟасҵоит, иалганы англыз бызшәа сҵоит. Спорт хкыс бахьныҟәо сзеилымкааит. Денис, сныҟәоит. Иаба? Ашкол ахь сныҟәоит, аҩныҟа саныгьежьуа сныҟәоит, амшын аԥшаҳәаҟны сныҟәоит, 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 сныҟәоит. Нас уи спорт хкума? Сара сзы аиеи, аныҟәара иазкуп анаҩстәи асиужет. Уи аефир иазлырхиеит Мариа Ҭарԥҳа. Зныкыр шәазхәыцхьоума, мышкахьы шаҟа шьаҿа еихыжәго? Ҳәарада, мап. Амаха-ашьаха зырӷәӷәо аспорт хкқәа, ааҩра, аԥара, аццара уҳәа агәабзиареи еизеиӷьу рацәоуп, аха шьаҿа ҵакыла аныҟәара зегь раҵкыс ҳгәашьамх арӷәӷәозаап. Уи шьақәдырӷәӷәоит аҳақьымцәа. Адәқьан ахь анеира, абиблиотека аҭара, ашкол ахь ацара уҳәа ныҟәарыла узхысша аҭыԥқәа рацәоуп. Амала машьынала акәу, шьапыла акәу зыӡбуа ауаҩ ихаҭа иоуп. Шьыжьыз, шьыбжьоныз, хәылԥазыз, иныҟәарц зҭаху аныҟәарҭагьы иԥшаауеит. Аҩны акәша-мыкәша, ашҭа гәараҿ, амҩа дуаҿ, иара уҭыԥ ухымҵӡакәа ушьаҿа еихугаларгьы ауеит. Аҳақьымцәа излаҳазырҳәо ала, есҽнытәи аныҟәара иарӷәӷәоит амаха-ашьаха, ишьҭнахуеит аиммунитет. Зегь реиҳа ихадоу ауаҩы игәалаҟазаара ашьҭыхра иацхраауеит. Шьыжьы инаркны аурокқәа, анаҩс аҽазыҟаҵара, амузыка, англыз бызшәа, асахьаҭыхра, акомпиутер зда ԥсыхәа ҳамам. Арҭ зегьы ҳархашәаланы аныҟәара аамҭа зынӡагьы иазынҳажьӡом. Нас шаҟа аамҭа иныҟәатәузеи мышкы, иҳаӷәазар изла? Ҳанныҟәа аҳауа цқьа иаҳфо иабзоураны, ҳда иҭысуа ҳшьа иццакны аикәшара иалагоит, ҳагәгьы бзианы аус анаруеит. Аҵарауаа ишьақәдырӷәӷәахьеит аныҟәара ишьақәнарӷәӷәаауа хкы рацәала ачымазарақәа. Акыр иахәоит абаҩхьаа, аҟәартәрақәа, абӷа уҳәа убас ирацәаны ачымазарақәа ириааиуеит. Мышкахьы сааҭ бжак иадамхаргьы иныҟәалатәуп. 10 минуҭктәи аныҟәарала иалагазар, маҷ-маҷ иацҵо 2 сааҭк рахь ишьҭыххыр ауеит. Убри ауп агәабзиара иазеиӷьугьы. Инеиҭак-ааиҭакуа, зны ныҟәашәа ццакрала, зны еиҳа нықәгыла-аақәгыларала, ааԥсарада аныҟәара егьырҭ аспорт хкқәа иаарыджәало хәарҭаралоуп. агәабзиара арӷәӷәоит. Ныҟәарыла ҳгәабзиара ҳаӡрыжәлап. Мариа Ҭарԥҳа, Леонард Либа, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» иахьа ҳара ирзаҳкит аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Ари арубрика амҩаԥгаразы астудиахь дааҳаԥхьеит ҳкорреспондент Мариа Ҭарԥҳа. Абзиара шәымаз, сҩызцәа, арубрика «Ижәдыруама шәара?» амҩаԥгара ансыдыргала, сара сазхәыцит, исзыԥшаарыма аинформациа шәара ишәгәаԥхаша. Шәара ишәаҳахьазаргьы, ишәмаҳацзаргьы, сара сзы иҿыцбараху шәасҳәоит. Ижәдыруама шәара, Аԥсны 3500 ҵиаа шықәиаауа, урҭ рҟынтә 100-хкык ендемик ҳәа ззырҳәо, Аԥсны ада даҽаџьара иуԥымло ҵиаақәазаап. Ижәдыруама шәара, Аԥсны 50 дольменқәа ажәытә аамҭа аҟынтәи ишеиқәхаз, аҵарауаа ишырҳәо ала, қәрала урҭ Египеттәи апирамидақәа иреиҳазаап. Ижәдыруама шәара, зегь бзиа еицаабо амандарин ҵлақәа Иапониантәи Аԥсныҟа ишааго? Ижәдыруама шәара, адунеи аҟны зегь раасҭа азоура кьаҿу аӡиас Аԥсны ишыҟоу? Уи иахьӡуп аӡиас Ребруа, урыла 18 метроуп иахьыҟоу, нас Амшын Еиқәа иалалоит. Иҟоуп ари аӡиас хәыҷ иазку аԥсуа легенда. Алегенда ишаҳәо ала, аӡиас хәыҷ адгьыл аҵаҿ аҳра зуаз иԥҳацәа рылабжыш ауп. Уи аҳ иԥеи аибашьцәеи Аԥсныҟа иаауаз амҩа ахьчараз иӡрыжәыз бџьарла еибиҭон. Хҩык аиҳәшьцәа аибашьцәа рзы амаҭәа рӡахуан, фатәылагьы еиқәдыршәон. Аҳ идунеи аниԥсах ашьҭахь, абџьар маҷхеит, ақәылацәагьы аԥыжәара ргеит, иҭадырхеит аибашьцәа. Адгьыл аҵаҟатәи аҳра аиҳәшьцәа ахьынхоз хаҳәла иршәаҳаит. Сара иҵегьы ажәабжь ссирқәа шәзысыԥшаалоит, ибжьамыжькәа шәахәаԥшла арубрика «Ижәдыруама шәара?». Сара Мариа Ҭарԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Астудиаҿы иахьа аус ҳацлоит амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа ҳазҳәо Сариа Агәмааԥҳа. Ажәа бымоуп, Сариа. Абзиара шәымаз! Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа аилкаараз ҳара ҳрызҿлымҳауп еиуеиԥшым ахысхырҭақәа. Ҳазҭалаз амчыбжь зегь қәоурахоит. Уаҵәы аҩаша, амш аԥхара ҽынла 16 градус, амра ԥхоит, уахынла 6 градуск рахь илаҟәуеит. Ахаша, ҽынла 15 градус, ажәҩан аԥҭақәа хылоит, уахынла 9 градуск ҟалоит. Аԥшьаша, ҽынла 12 градус иԥхарахоит, икәаԥсатоит, уахынла 10 градуск ҟалоит. Ахәаша, 13 градус ҽынла, уахынла 9 градуск ҟалоит. Асабша, ҽынла 15 градус, уахынла 7 градуск ҟалоит, ақәа ауеит. Амҽыша, ҽынла 11 градус, уахынла 7 градуск ҟалоит. Амчыбжь зегьы аҳауа ацәаакыра 65 инаркны 87 процент рҟынӡа иҟалоит. Абас иҟоуп амшқәа рҭагылазаашьа амчыбжь зегьы. Сара Сариа Гәымааԥҳа ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа. Абзиараз! Иҭабуп, Сариа. Абарҭ ажәабжьқәа ракәын уаха ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ибжьамыжькәа есшәахьа шәахәаԥшла адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Ҳаибабоит иааиуа ашәахьаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Валериа Адлеиԥҳаи Денис Шамбеи. Абзиараз!